Good afternoon. Dibur kaham na tuno no. Election ok pai bai kia tabugle haya nogo tongnani samgri hai mobile mang ekhragi tongo. Ni kisisa ang political ni haparo fainai negative side ang experience mani no kisa nongna share khainai gahingke kabungma borok bo norok bo kaham bo experience khaikina hamya bo experience khaikina aron bising positive bo tongo tamangkhe ang negative ni experience khaimani ba ang abono norokno kisa share khaina nungmo tongkha tamangkhe waisi sikang aborokno wansogoi monina samsung thango hingke जों माने गोबां रकम borok bai ba गोबां different borok bai malayo ba orok politics ni habaro tamsanai hamya गोबां tongo aron bisingo groupism tongnai hingke kisani ni site kaisa borok thopong tongkhe bon bahake side khalainai hingke bahake majra berui bono bin image down khlainai morok no experience wngkha hingke angkhe khaklayo aborokno tamani sanai जों sini sakni upor ba sini samungo जों bisas kori wngmani nukjago ta hingke tamonglai o jagao hingke kisisa experience khayano puilano groupism khanai tabo groupism kemo hai abo ani lamao ang thangnani ba ang kuchukanani hingke ani je ang bai je competitor borokno ang side khlaina nangnai bono karoi ang ani group snamna nangnai jehetu a borok rok a jago ang simi rijak wngthang te option ta tongthang ama haike groupism khlaio hingke kok nangriya ta amde haike te khroksani kok no bo khobo khnaya no bo nangriya amde hai hingke te kaisa hingkangkai khoroksa borok no meeting go ring yawi nai bono saita tonani meeting go misile bono ring ya khobortar di mo kaisa hingke te kaisa hingke sayawi no sao honai nai bodre port ingya no ungo honai nai ni image no down khlaio hingke omo hairo kabang ma experience wngkha hingke te kaisa o jagao mokhe negative side ni kwngma tongo mde hairo hingke rang mane sing rang puisa tongkha hingke ba rang puisa mannani wngkha hingke ching belai khe जों mane sini sak no rang puisa o wngkha hingke tamnai जों control khaimai ang thango ta जों amo tamni sajenani risi nanglaimani kwbang aborok nukjago hingke te kaisa positive side hingke o politics ni haparo kaham borok hingke chungkhe tongnai borok kuno kok saya hingke aje hang kwplai hang nai phan phunuknai bonoi no rajak to cholio ambagino dirty politics hingjago hingke kaham borok hingke tongsitong hini boni sabse understanding tongnai bini sacrifice tongnai bo tamani sanai bini bo walaina mosongjaklak hingka hingke bo tamani sanai jesapan manthang hingna hoge accept khlaino hingke te kaisa hingke kaham borok no kok sanani hamoi phano tongthang bina kok chawi phan tongthang abono najagya rok wngmo hingke जों society no change khlainani ba system no change khlainani hingke जों borok no kok sanani ba bini kok sanani right no singriya hingke जों tamongoi tong ba bisingo tamo choli tong जों saimanya hingke जों kaham no bahake provide khainai bahake tisanai bahake society no change khainai hingke abo hairok kwbangma जों jalungo ang wansuka abo puila ang phaifuru ge an bukhang ge sutrang but ang oro hapte saimangkha not easy politics is not easy oro belai khe oro risi nanglaimani kwbang tei oro tamsana je phan phunukmana je sokromnai bini nomti hai but kaisa one thing bobagran theni khe ang kaham srengmang mangkha abo wngkha hingke mane jekono situation hamya no ba san khlaina bagoi kaham poribesh khaina bagoi bo sakno kuno chikon bo khlaio te sacrifice khlaio abo kaisa ang bobagran thani srengmang mankha kaisa as a good leader
bintane abo manka hingke abo bono kare chikon chikon chini ground leader rong thane kemo ang kam sengjane manka ang borok bui jesukpan bono hard khlaitung jesukpan dukho khlaitung bono khaktung northung phebo bo kaisa dofani ni samung khlaidong abo hairo bo nukha hingke bebak milogoi sanamo songo politics dirty no haipano nung nini circle no thik ton ka hingke nini track no nini angle no thik ton ka hingke aro abono fight khai nung jiti man abo example hingke chini bobagra abun bagui no te kaisa last thanamo songo chung politician ba leader chung je power MLA MD singai thangnai rok no last ang mo kaisa sanamo songo te bobagra no ang request khainamo songo abo hairok ke to saya tang hingke chung power ri hoka hingke bini yago sungbono kaplai khlai hokangke a power no bo galat istama khano ba misuse khayo tangni abo chakri no ning thungji kon abo discussion leaders under leadership ni bisingo abo discussion khaine de khangke chawo karon MDC no sankani power oi MLA sankani power ne samung khlai hingke kuno সময় বড় বল স্টেপ বনাবো তে বল সাংবো খায়ো আবুন বাগৈ a MLA MDC no control khainani bagui kaisa leadership ba kaisa teams nam kahingke abo chini bagui kahang na chin sotin bai kahang nai yang bobagra no koina mo chungo leaders MLA MDC no control khainani bagui একটা leader ba একটা organizations nam kahingke chini bai kahang nai